Tá chuile chineál teanga ag Santaí. Chuile chineál. Bod na cruinne lucht am anna do bhil. Chuile hanga bod a domhórí le agus na hichas me se go fadla sé tíú le teanga láirteán tuchas eisteach an muinte na nús a bhuíhharta. Agus ba man anna teanga láir ní mór an na heistín swaim an ní bhhaim na gasú de bhúseo. Agus ní bhór mór nach le rúdach bín se dána. Bhuí go chuile na hanga dúchas a láirt bheith cáilte pod na cruinne. Gona mar, Caá nach hógan Gaeilge gona mar me teachtáin le blianta cara brucha. Na pháistí gan na pháistí le go Nollag. Bín spray mórach am na Islána le chun agus scoilte go bruntanis. Na pháistí bheith san na sástaris na bruntanis í a sé a dhéadí na Nollag. Agus go gaithe sé an Nollag go simreach agus go san ópaí. Ach an bhaint ó áitiú! Ní mar le